Soifua manuia lau faafofoga i lenei foi faaopoopoga o tala mai Samoa i mea o lo o tutupu ai, usi mai e le faafofoga. O se pepa o faamatalaga mai le Ofisa o le Komesina o Niu Sila i Samoa, le faatautaia lea o se sauniga e aloaia ai le avea o i latou e silia i le 30 o tagata Samoa ua faamaonia ua latou umia sitiseni e avea ai ma tagatanuu o Niu Sila. O lea sauniga sa faatautaia lea i le Ofisa o le Komesina o Niu Sila i Samoa, lea na auai atu i ai i latou ua faamanuiaina a latou talosaga, faatasi ai ma o latou aiga na auai e molimauina lea faamoemoe taua. Saunoa le Komesina Maualuga o Niu Sila i Samoa, le Afioga ia Sialei Van Doer, e avea ma sui o le Malo o Niu Sila e momoli atua le faafetai ia i latou uma ua faamanuiaina. Sa fai foi o ia ma sui o le Ofisa aemaise o le Malo o Niu Sila e faafeiloaia le aloaia o i latou ua avea nei ma tagatanuu o le Malo o Niu Sila. Saunoa Sialei i le taua o le umia lea o le sitiseni i Niu Sila, ma ia faafetaia ai foi i latou ua faamanuiaina, aemaise o le logosaia o le faagasologa o le latou talosaga. Na ia faamatala auiliili ai foi le taua o le umia o le sitiseni o le atunuu, faatasi ai ma faamanuiaga e maua e i latou. O se tasi o laasaga o le umia o le sitiseni Niu Sila, o le faatinoina ai lea o le latou tautoga o le faamaoni e avea i latou ma tagatanuu o le atunuu. Na faapena foi ona tali fuaitau le faafetai a i latou ua faamanuiaina, o le a faafaigofie ona faimalaga i le va o Malo e lua, ma maua ai faamanuiaga pe a fuafua e malaga e nofo mau ma nai o latou aiga i so o se taimi e fia malaga ai. E i ai vaega e manatu le sui faipule na manumalo mai le faiga palota a le itumalo Faasaleleaga Numera 2, Vaaelua Centenary Samau, o le a le mafai ona ia talia le talosaga a le Afioga a Magele Sekati Fiaui ina ia ola autasi ai ma malilie e toe faaui i tua le la mataupu ua i le Faamasinoga. O le mataupu lenei a le itumalo Faasaleleaga 2, sa tatau ona amatalia i le amataga o le vaiaso lenei, ae faatoa feiloai ai ma faailoa e le Afioga a Magele Sekati Fiaui ua i ai lona lagona e toe fia faaui i tua lana talosaga. E 12 tuuaiga o faiga faatosina faasolitulafono o lo o tuuaia e le Afioga a Magele Sekati Fiaui le Afioga i le Sui Faipule ua manumalo ia Vaaelua Centenary Samau. Ma e toalima i latou ua tapena mai e le Afioga a Magele e faatautaia a latou molimau. Peitai, i le Afioga a Vaaelua Centenary Samau, ua tuuina atu foi ana tali e faatatau i le talosaga a le sui, ma e 10 foi ana tuuaiga e faasaga i le na faauluina le tagi, ma ua tapena foi ana molimau e 20 e folasia a latou molimau i luma o le Faamasinoga. E pei ona silafia i le Tulafono, pe afai ae faamaonia ni soligatulafono o ni faiga faatosina i le taimi o le palota, o le a le mafai ona toe tauvā sea sui i le faiga palota o lo o lumanai. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, le Afioga Leiataua Lesa Afamasaga Samuelu, ua leai se talosaga na faaulu e le Ofisa Sili o le Faamasinoga e faasaga ia i laua o lo o faatautaia le polokalame o le Maota o Viiga. E afua i ni faamatalaga sa manatu le Ofisa Sili ua tauleagaina ma faalumalumaina ai le mamalu o le Ofisa o le Faamasinoga a Samoa. Ae na faailoa e Leiataua, na amata a latou suesuega i le mataupu ina ua faaulu atu le tagi a le Ofisa o Faamasinoga. Ma e faatoa mafai ona faia ni moliaga pe afai ae faamaonia. Peitai, o le tagi a le Afioga Asiata Pio Vaoliko o lo o faatutaia le polokalame o le Tautai Ae, lea ua afua ai ona taofia e leoleo i laua ia i Samoa nei. E manatu Asiata, ua aafia lona tagata soifua ma ona tamaliiaga i ni faamatalaga na lafo e i laua ia e faasaga i lana polokalame. Ma ua faatulaga le Faamasinoga le aso muamua o le masina fou e amata faagasolo ai suesuega i lea mataupu. Ua oo atu i le Palemene le faatalanoaina o aafiaga ua amata ona aliae mai i le solo a taavale ma le faaali o le lagolago a lo tatou atunuu e tapuaia ai le alofaiva o tama fanau a Samoa i le taaloga le lakapi liki lea o lo o faagasolo nei. Na saunoa ai le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Lesa Afamasaga Samuelu, ua silasila le Matagaluega i le taofia ona toe faamatuu atu le pemita e toe faatino ai ni solo taavale faapea, ona o le tulaga puipuia o le saogalemu lea ua vaaia, ua aafia ai soifua o nisi o i latou o lo o faatinoina, ae ua lamatia ai foi le soifua o tagata o le atunuu. Saunoa foi Afamasaga, o solo a taavale e lua ia sa faataga pe faamatuu atu i ai pemita, ua faamaonia ai le solia o Tulafono i luga o alatetele, aemaise lava i le lē saogalemu. O tala fou ia, manuia lenei aso i si o tatou atunuu. Faasoifua ia.